Khulumbaikha, haino hai ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel. Kisa video nugwi ang ma phaiphikha. Ani topic tini Tripura ni tongmani ya. Ani topic tongmani UP Bihar rokni twi topic tongmani. Haiphano Tripura ni kaisa video nugwi ang tongmaliya ma phaiphikha norok thani share khainani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, chini Tripura ni montri, MLA, leaders rok kwbangma Delhi o khaprumwi thangmani. Delhi ni Tiprasani hamkraini bagwi tamo koktwma tukha. Chwng abo nailainai, silainai tei share khailainai. Chini bagwi o Janajati Morcha BJP rok kaham de? Sabo kaham, Tiprasani bagwi kaham khai tong? Chwng abo twi nailainai tei share khailainai, salainai. Chini Rampada Jamatia Bagma ni MLA. Bo tamo saka bini kokno bo khwnalainai, khwnawi chwng reply rilainai. Bukhuk Patal Kanya Jamatia TRP chini chairman phu. Hwnkhe bo bo thangjak, bo tamo saka khwnanai, tei chini montri Bikash Debbarma, bo bo thangjak, bo bo Tiprasani hamkraini bagwi tamo twi phaikha o Lok Sabha election ni sikang. Abono twi khwnalainai. Kaisa tongo Tipra Mothani, chwng abono paithak khwnanai. Sir Ranjit MLA, Tipra Mothani wngwi bo saichung thangkha. Bini bo kok tando khwnanai. Sabo Tiprasani bagwi kaham Lok Sabha sikangni tubui kha phaikha. Abono twino chwng khwnalainai tei nailainai tei share khailainai. Norok chalu khaiya soni norok ani video no like tei subscribe tei bell icon no click khai ridi. Support khai tongdi norok ano. Phaidi chwng puila bukhuk Patal Kanya Jamatia tamo saka, chwng abono sikang khwnai nalainai takhuk tei bukhuk song, bukhuk Patal Kanya Jamatia tamo saka, chwng first time abono khwnai nalaian. Regional party tongnai Tipra Motha hwnwi borok bo Delhi o thangwi je kok salaikha, meeting laikha, je agreement wngna thangwi tongo ba khobor kaham twi phai tongo hwnwi samani abo kaisa. Abo borokni matter borokno sai mannai, abono borokno swngdi. Chwng to National Convention ni bagwi se chwng achuk laiyo, National Convention ni bagwi chwng. Hake bukhuk Patal Kanya tamni saka bo media rok bai swngjakmani, norok to Delhi o thangkha, Tiprasani bagwi hamkrai tamo tukha, Tipra Motha bai alliance wngnai de wngya rok swngkha, abo bo to Tipra Mothani bepar, abo Tipra Mothano swngdi hinwi bo direct sai rikha. Ao abo bini kok thikno, abo Tipra Mothani bepar hai phano bo abono twi kun phan saya. Kintu Tiprasani hamkrai le turi tukha tubuya, o bukhuk Patal Kanya Jamatia bo saliya. Hai phano teibo khwna rwlainai, bini kok bo khwnanai, tei alka sabo tong nai nainai chwng aboni Rampada Jamatia, Rampada Jamatia MLA Bagmani bo tamo saka chwng abo bo khwnai nailainai. Chwng thangmani hwnkhe to 5 bosor por por Bharatiya Janata Party ni je Lok Sabha nirbachon ni swkang, aro jatiyo stor ni ani o alochona wngwi kok salaijago. Swkango Lok Sabha nirbachon o 400 par chini target bono khlaini bagwi no. Tiprasa ni bagwi kuno kaham achievement am hai rok le todo tongo sir? To election ni bagwi se wng tongmani ba. Tiprasa hwnwi ni aroni bochor ek loge paini jaga ni khlai tongo. Tiprasa ni Tripura ni je khlaijakmani bono sawan thangkha hwnkhe to kwbangma no jeta dirgo 72 bochor, 70 bochor o jeta wngya. Khwnabai khna ano Rampada Jamatia tamo saka. Borok BJP ni kaisa protek 5 bosor ni por por ni meeting wngo, meeting wngwi nuhunjago, borok abo Lok Sabha ni bagwi no meeting wngo, aboni bagwi no thanglaimani, tei aro tei mungsa kok sajakya. Tiprasa ni bagwi norok tamo sajakha hwnkhe bo saka, 70 bosoro chwng abo haino tongkha, tei kunu khaimaya hinwi sao bo paithago. Hwnkhe tei bo saka chwng chini BJP 400 par khainani. Bujikha de, Lok Sabha o seat, MP seat 400 par khainani aboni borokni target naharwi si borokni meeting. Kintu aro Tiprasani hamkraini kok kaisa phano kwrwi, media rok bai swngjakmani Tiprasani bagwi tamo tubukha election ni sikang. 6 bosor running choli tongo, tabuk tei 4 bosor tongkho. Tei Delhi o to tongno tongya, abo to 400 par hinwi saka borok. Teibo khwnalainai phadi, abo tong tabuk tei kaisa khwnalaiano, bukhuk Patal Kanyani tei kaisa tongkho, abono bo khwnalainai ang chwng. Ni party ni Bharatiya Janata Party, obo Tripura party ya. Obo tigi ni chini central ni wngwi ni omo National Convention. Tei sara Bharatborsho ni joto party ni chini bishes khlai MLA, minister, chairman, office bearers, joto norok kusuk phano chini o India ni jesuk phano challenge kotor kotor phai phano abono Modi he mumkin he chwng kaha khlaiwi ni abono success khainai tei bwskango 400 ni kwbang seat twigwi Lok Sabha tei waisa hahaino phai tongphikgo. Oboni message jotoni thani bo baklaimungno ono. Haikhe norok khna khna Patal Kanya bukhuk TRPC ni chairman bo bo sao 400 par. Modi hoito numkin hai, haino hai o 2024 Lok Sabha o bo Modi no twisa kwplai khe tubunani aboni meeting ni bagwi no thango. Haikhe tei Tiprasa ni hamkrai ni kok aro kwrwi. Tiprasa ni bagwi kunu tuya, hudda si borok Jonojati Morcha hinwi khai tongo. Tiprasa ni hamkrai mutwi Lok Sabha election ni sikang jora ni tubui maya hwnkhe tei buphuru tonai 6 bosor pai thangkha. Takhuk tei bukhusong abo norokni bichar khaidi, ang norokni thani yapharwi rikha. Teibo khna laisini, Sir Bikash Debbarma bo to Tiprasa hamkrai ni mobo montri. Bo tamo saka bini kokno bo chwng khwnai lainai khe phaigardi. Ni party ni program tongmani, Delhi o salnwi ni program tongmani, hingkhai salnwi program ni paimani pore chwng tabuk Delhi hoito kiphilkha. Chini party ni main hingkhe to chini party ni program. Bwskangni Lok Sabha no twi party no kwrak khaina bagwi Bharat borsho o ekmatro Modi ni netritwo o jebhabe choli tongmani norok saimano jotono. Bwskango haino hai kaisa Modi ji phai tongo. Titiyo bar ni bagwi Modi ji no phainai, aboni bagwi no joto sara Bharat borsho ni chini leader rok no twi kok chaplaimani Delhi o. Haikhe khwnabai khwna takhuk tei bukhusong Tiprasa hamkrai ni montri Bikash Debbarma, tribal welfare montri, bo tamo saka 2 din ni meeting tongmani borokni BJP ni bwskangni Lok Sabha election no twino kok chaplaimani panda. Haikhe BJP no kwplai khainani, 400 ni par khainani, obo bobo o kokno sao. Kintu a jaga Tiprasa ni hamkrai ni kok kaisa phano borok saliya tei tubui phaimaliya. Tamo khai borokni sorkar narwknani, borokni teibo Tiprasa no phaiwi thoki phainani, thokiwi Tiprasa no lutugwi vote nanani, abo simino borokni kok. Takhuk tei bukhusong. Chwng aboni pore teibo paithak kok nailainai, teibo kok khwnalainai. Tipra Mothani MLA Ranjit Babu tamo saka, bini kok bo paithago khwnalainai, aboni pore discussion o thanglainai do. Lamkha Bubagra bo tongo, chini LP bo thangkha. Khe Bubagra tini phainani tongmani, hingkhe miya chini kaisa meeting tongmani, abo miya miss wngkha. Hingkhe kaham wngkha kok lam, tabuk paithakni dige bono. Bodoi o masni paithak dige bono chwng kaisa agreement o thangmanani hinwi kha khlaio. Hingkhe tabuk central government ni thani borok chwngno sal saklaikha hingkhe kai, a kok hingkhe kai, chwng wngkha phaimani khe. Phaimani bono agreement o wngkha. Hingkhe motamoti kok lam kaham no wngkha. Chwng jeta Bubagra constitutional solution hinwi samani, o dige no chwng thang tongo. Hingkhe chini dophano Bubagra no khaiwi joto kaham khobor rwkha hinwi ang uansukha. Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma tamo saka, bo saka kaham no wngkha hinwi, tabuk central simi declare rinani tongo, central ni sorkar rok. Bubagra phaikhe clear sabainai, haiphano kaham no dabi narwkkha, Tiprasani constitution ni solution mannai hinwi saka, jesa phano thangwi thangdropni kaisa kaham kok no sokpaikha hinwi bo saka, tei kisa Tiprasarokni bwkha tongthokha. O jaga kok khai hai si, chini tei tongo kwbangma bukhukjwk Patal Kanya Jamatia, Tiprasani bagwi samung khainai hinwi sinijaknai. Tei MLA Rampada Jamatia, tei Tiprasani hamkrai montri, tribal welfare ni Sir Bikash Debbarma, borok kintu Tiprasani kaisa kok bo sabuliya Delhi o thangwi Amit Shah no tei nini Home Minister rokno. Tiprasa aswk 70, 75 bosor, 76 bosor kulugwi tongmani, wansa kobja khai segwi tongmani, chwngno bahai khe banchirina nungpai, a kok thaisa phano saliya. Norokno comment ni bisingtwi saklaidi, saboni kok kaham, sabo Tiprasani bagwi samung khai tong, motamot norok ridi, comment ni bisingtwi takhuk tei bukhusong. Kintu ang nai naimani o jagao Jonojati Morcha hinwi khai tongnai rok sudu party no tor rinani, party no kuchugo tonnani, tei borokni juta hui tongnani, phatar hani phainai Bangladesh rokni, tei borok jesa borokni kok bai cholinani, kintu Tiprasani hamkrai kaisa phano nuhui ra takhuk tei bukhusong. Abo norokno suji suji comment box o norokni bagwi tiyar tongo, norok saboni rai, saboni kaham, saboni hamya, bwskangni Lok Sabha o norok uansugwi comment box o swidi, janokdi. Haikhe tini ni bagwi aswk no wngsito bai khulumbaikha.